Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panangipasyar ko man ni Roland kadagiti anak na. Insingasing dagiti anak da, anasken met asumuro ti inada. Nupay agkadkad tirik na ni Roland, intulok na latan asumurot ni Elena kadakwada. Madlaw met dagiti ubing, asaan anasaya at tilingnangan, damami kandadida. Agatap da payen, nga da babae ti amada. Itagagayam, denggan tituloy te seryetay o itaalawas anapaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasla maawatak nga da babae ni Daddy. Babae? Wan, at da babae ni Daddy. Kaya't naasawan, insukat nan ni Mami. Anya nga ro ti aramidan ta? Sa pulang ta jay babae ni Daddy, katbalsan ta. Ha? Kasta ti aramidan ta, sindi. Diyak kayat nga adda sa bali a babae, itibiyag ni Daddy. Kasano? Anya ti aramidan ta? Agpatulong ta kanininang kumelba. Ha? Kasano? Basta, siya kung ti makaam mo. O sige. Ha? Agpaypayapayan ni Mami. Ha? Inta ka nun. Sige, inta nga rodan iti ayanda. Oh, kasano? Nag-enjoy kayo kadimot lang ang nagayayam? When Mami. Da kayo kan ni Daddy, Mami. Nag-enjoy kayo kadimot ang nagsarsarita? Ha? Wala. Ala, intayon mang restaurant. Mabisina kon. Sige, Daddy. Naimas te in-order yu asidaan Mami. Itala ang anang restaurant tayong upat. Kastoy kumaakanayon. Jay classmate ko ani Lily. Kat kuna na atunggal Domingo. Rumwarda ka no asa nga pamilya. Mapanda ka no makimisa. Kalpasan na. Agpasyarda. Datayo kat saan? Italaong. Uray jay friend ko jay school. Kanayon da kanong agpasyar. Kan kunanapay, anak ko rapay da kanulaang. Ngam, naragsak da. Anya? Kanayon kanong agkinkin na tawa da nanang kantatang na. Kanayon da kanong agingin nantil. Kasta ka di? Ngam da kayo kan ni Daddy. Katjak mangag ti katawa yo. Lakit din, mangantayon. Awanan ti adu asarita. Hi! Shirley? Hello. Roland, iso ka di ti asawa. When tita, iso ti asawa ni Daddy. Da kami ti anak na. Da kayo, tita. Gayem na kayo ka din ni Daddy. Uman, agpagayam ka ni Daddy yung. Iso akayat kayo mat nagbalin apagayam. Anya tinagan mo, tita? Surely, tinagan ko. Syakmat ni Cindy. Tayron matinagan ko. Nakaay-ayat kayo gayam akasarisarita. Okay. Panawan kayo na. Tapno sa anak ama kasi nga. Roland, kadwak ni Jinky. Adda kami itibangir anamisaan. Bye! Daddy, gayam mo ka di jay napintas a babae? Wan. Ala, mangantayon. 5 misan ti makan. Okay, Daddy. Mami, ikanyo iti makan ti plato ni Daddy. Sige man lang nga. Nagadukat nga amo yun nga ubing ayan. Aginayad ka nga agmaneho. Nakaturog dagiti ubing. Nabannog da, iso na iturog dan. Isursurum ka di dagiti anak mo, iti panagsasawda. Apay, masaher ka iti panagsasawda? Ubing da pay, nga manakam da. Saan da akaskan ka at ibagim laang ti pampanunodam? Anya? Kasta unay ti babawi ka nakikalay sa kan ka. No amok la kumaakas to iti pagbanagan ti amin. Sa anak la kumaan nakikalay sa kan ka, idi. No agbababawi ka, at adapay kanyak. Nasaysaya at no agsinatan.
Naglakalaang apanawan ka, Roland. Ngam sa anak ngamin ama nagim bubukod akaskan ka. Ipagpagapok kadagiti anak ta. Iso nga aging gaita. Agan ano saklat ta iti denang. Umanaw kalangan, ibatim dagiti ubing. At dan ni mama amang aywan kadakwada. No pumanawak, isurot ko dagiti anak ko. Tadyak kayat ama imatangan da, timadi nga aramid mo. Awan ti madi nga aramid ko. Di babae itay nga imasidag kada tayo iti restaurant. Amo, isuday jay ti babae. Ha? Sa anak ako nang unay, tapno sa anak ang makaawat, Roland. Dayjay a babae, tinangisukat ang kanya. Wan, napimpintas. Gaputa mas napuspus ti make-up na ngam iti siya. Sumarden ka. Sexy. Ngam kasla saan ang mapagtalkan. Anya? Ngam, awanan bibiyang ko pa'y no asino man ti babae mo. Kat, tangay talaga sa anak kon anapatigkan ka. O sige, aramidam ti kayat mo. Ta aramidak mat ti kayat ko. Apay nga imasidag ka kada kami. Idadda kami iti restaurant. Kaya't ko na makita na imbag ti rupa ti asawa. Anya? Asino ti mas napimpintas kada kami. Iso ka di, na siya. Siyempre, sika. Sigurado ka siya, pinapimpintas? Wen. Kaya't ko amangag, no ay ayatan na kadimat lang, wano saan. Baliksam kumaronan. Ay ayaten ka. Kasta ka dilaan. Awan ka dinayon na nga aga. Ay ayaten ka, Shelly. Agyaman na, Roland. Ay ayatan ka man. Ay ayatan ka unay, Roland. Mami, mabalin ka di asumurot kami iti opisina yo. Sige, mami. Italaang matasumurot kami kan ka Anya ti aramida nyo ijay. Amang ano papaanawa kayo laang ijay. Saan, mami? Promise. Agtugtugaw kami lang, ijay. Kailiw ko ngamin ni Ninang Melba, mami. Anya? Kaya't ko lang ako mustaan. Okay. Ngamjak kayat apapaanawa kayo ijay. Un, mami. Sige, Elena. Sika nga ron ti makaambo kadagiti anak mo, iha. Kat isa pariyo tagpasyar ijay ayan datatang mo. Kailiw da kayo mat, iha. Wen, mama. Sana bali damat ko, Jim. Wen, mama. Dumagas kami to ijay inton malam. Agan anad kay ti panagmaneho, iha. Wen, mama. O sige, agtugaw kayo pa'y laang dito'y labi. Nasapa pa'y, iso ang mapanakbit gumatang iti merienda, tapno sa anak kon armuar inton break time. Sige, mami. Di kay agal alikutag dito'y, ha? Un, mami. When, mami? Oh, hello. Tyron, Cindy, kumusta kayon? Nasaya at mat, Ninang. O sige, panawan kayo biit, mare. Okay, mare. Nagbiit at talaga ti panaglabas ti aldaw. Ita, dadakkel kayon. Kinapudno na, Ninang. Da kayo at talaga ti gagarami. Ha? At da ngamin parikot. Kat agpatulong ak kumakada kayo, Ninang. Parikot? Un, Ninang. Ibagakon. Kabayatan ngawan ni Mami. Okay. Dumngagak, Tyron. Napukaw at talaga ti panagayat ni Roland kanyak, mare. Di na kun pagan ano, nga oray gargariyak. Ne, sobra mo tano kasta? Inaramid ko ti amin. Tapno laang mapasublik ti panagayat na kanyak. Ngam nalabit nga impaay na amin iti babae na, ti panagayat na. Ammom ka din no asino ti babae na?
Nakita kon idada kami iti restaurant. Kat mamati ak nga iso dayjay. Nasakit man kanyak. Ngam, nairwama kon. Aklunag adina kon kayat ti asawa. Ay naapok, agyaman ak taimay kayaw. No mabalin kumamat nga agyan kayo ditoy. Sige, Apong. Agyan kamin to ditoy intun bakasyon may eskwelaan. Wen apong, tapno tumulong kami nga agmula itinatang. Agmula kayo mat itinatang. Wen Ken agpakan kami iti manok, Apong. Ay katuan. Ala, umay kayo. Ta intay ag merienda, apok. Intayon ni kusina. Aday jay ni mami yaw. Ala na pok, umuna kayo ni Jay kusina. Ta isimpak pa'y dagito'y binalseg. Ilinong kaw, tapno saan ang mabasan, wag to daw. Ngala, intayon, apok. Agyaman kami manan iti isa sarong karyo Sapay kumata umay kayon tumanain. Umay kamin tumanan, Apong. Elena, alaan nyo tay presko anatang, ada ije paraangan. Wan nanang. Anak, adda kami laeng dito'y kininanang mo Nuan yaman ti parikot mau, adda kami laeng dito'y. Nakalukat latatiri daw para ken ka, anak. Agyaman ak nanang, tatang. Ala, yung kayo nga rudain. Tadi kay masipngetan. Agpatuloy kami nga rodan, nanang, tatang. Di ka agdanag, Joel. Ikan ka ititangdan mo. Amangan numadaksanak, iti kastoy nga ipaaramid mo kanyak. Saan? Basta aramidam laang ti ipapaaramid ko. Sige. Nasayat ka akaaruba, Joel? Iso asikat ti talkag. Tulungan nak, kat di ka agdanag. Saan ka amalugi? Itad ko ti husto abayad mo. Sige awan parikot. Isuday tatipasdag apagtrab-trabahuan ti lalaki asipotak. At daladawan na kanyak. Isu mailasin ko, no bilang tamakitak. Ay, babaero gayam ti lalaki asipotak. Ay. Oh, adda nagparada ako ti iti asitib ko. Kasla... Wan, isuday ta ti lalaki asiputak. Oh. Sa anak laki di anak bindot. Limod nga alak iti ladawan. Kumusta nga tatiin paaramid mo kanininang mo? Nagtungpal nga ta? Wan, inawagak itay ni Ninang Melba. Bilibak ang arod no nagtungpalkan ka. Nang ngagmumatjay kinunanay di kadata, at tulungan na ta. Kat, anya ti aramidan ta. Iti kanito amaamuan ta ti pagnanaadan di babae ni daddy. Kasarita ta, aliklikan na ni daddy. Anya? Una, barang intun makasarita ta, katliklikan na ni daddy. Nasaysaya at salaeng ay no dituyin nga agyanda Elena kendagiti anak na bakay. Saan akayat ni Elena apumanaw da iji balay ti katugangan na. Tati kayat na agdeden na dalat sa nga pamilya. Piman mait di anak mo. Agan anos latta iti den na ti asawa na. Idinto ta masaksaktan lang arudain. Apay, anya nga ta ti parikot iti anak ta. Tamasapol pa'y lang agbabae di asawa na. Saan anapaneknekan nga adda babae di asawa na. Uray pa'y. Apay, iti anya aga po sa bali asilid ti pagturturugan ni Roland. Ay, Dokastan ti asawa ma. Di mo pa'y lakit panawan. Ipilit mo kit din ti bagim kenkwana no di nakamot kayan. maawatak ti anak talakay. Ipagpagapo na kadagiti anak da. Saan arasunday ta?
Anya nga rod nga ay. Kasta mo ti kayat ti anak ta. Tadi na mo't nga rod kayat amarakrak ti pamilyada. Sa anak apabaur. Agam ala. No kasta ti kayat ni Elena, iso ti makaamaw. Saan na balay, tanasingpat mo ti katugangan na. Tilaang parikot, kat nirulan. No maminsan kayat ko abitugan di manugang ta. Ah. Tapno agnakam. Aha. Luklukwan nakit din ti anak ta. Ay, di ka agar aramid iti maday, lakay. No ita, makapagtepelak pailaeng. Ngem no sa anak to na makapagtepel, talaga adurabag ti awanan bain a manugang mau. Kita amday to'y aladawan, Melba. Kita man. Oh, ni Roland dayta. Iso ti kunak apaliiwam. No kasta, isu at talaga da ito eh. When, kat, anya tinapaliiw mo. Diyak pa'y sinurot Masapol ang masiguradok pa'y, no isu at talaga da ito iti tao, akayat mo apaliiwag. Narigat ti agbidot. Iso dayta. Ay, no jak lama asyan kadagiti ubing. Jak kumakayat nga aramidan daytoy. Angam ala, tulong kon kadakwada. Makamo ka Basta ikanak ititangdan ko Tani, tinaktak mo ti biyahe ka. Imbis nga agpasada ako Wan, di ka agdanag. Ikan kanto ititangdan mo. Basta tulungan nak. Adda ka di Serbina, numaamuan tayo ti pagnanaadan ti babae. Kaya't dagiti ubing ang makasarita ti babae, ti amada. Iso at tulungan ta ida. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.